Sarong chopper kan Philippine Air Force ang nag-emergency landing sa Paruyan sa Purok 5, Barangay Manawan, Kamalig, Albay, alas 2 kasuod manghapon. Basado sa investigasyon kan Kamalig Municipal Police Station, kinaipuan kan chopper na mag-emergency landing, dara kan maraot na panahon na namatian kasuod ma. Lunad kay ni, ang tulo ka tawo na entero man na nasa maray na kamugtakan. Ang na-receive so information, si Chief, kaiba so mga tao ni, tapos kaiba po so second PMFC personnel, tapos so LGU Kamalig through the the office kang MDRRMO, nagturuan na po sila sa area. Ensure lang na safe po itong tulong crew na kasabay duman sa chopper. Mantang pigahalat ang pagmaraykan panahon para mientras man na nakisirong kasuudmaan mga lunad kay ni sa Barangay Hall kan Manawan. Alas 10 kasubagong aga kan makahali na ang mga ini sa lugar. Actually, ang mga barangay organized, lalo dito sa Kamalig, organized na po ang BDRRMC. And sa din po sa mga bagong initiative is itong igwa na po kita nasusurat ng protocol manungod dyan sa mga chopper or plane na nagka-crash dito sa satuyang lugar. Kasi nakaguno na po kita lesson, duman ba na po sa naging experience na nagkaibalik sa tuya katong ses na plane crash. Kaya yan po so mga BDRRMC na po nila kung ano ang gigibuho nila sa barangay. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.